Zobaczcie, co znalazłem! Nowe książki! Jakie ładne, jakie piękne! Zaprośmy je do biblioteki. Ale przecież u nas jest bardzo skromnie! Co z tego? To się zawsze najlepiej bawimy i czytamy. Czytamy z rekwizytami! A jak? A tak. Z Kajtkiem kapustę kisimy, a potem do stołu siadamy, czy to sprawdzamy. A ja już wiem, jak to z lnem było i dlaczego chleb przemienił się w kamień. Może to czerwone krzesło sprawiło. O co ja poprosiłem z panią? Czary mary. Czary Mary to ja w Narni widziałem, dlatego do szafy się schowałem. Niebywałe. Kaczka zamiast trzymać się rzeszki robi piesze wycieczki. Na spacer z ciumkami po Warszawie nas zabrała. A potem poszliśmy do 100-milowego lasu po miód dla kotka, który był chory i leżał w łóżeczku. Więc razem z nim siadamy i baśniami 1001 nocy zasypiamy. Co to za hałasy? To nasi koledzy z 6. klasy! Cześć dzieciaki, co czytacie? Dzisiaj czytamy z rekwizytami. To świetna zabawa, my to potwierdzamy i nasz klasowy album przedstawiamy. Tutaj czytamy Dziadka i Niedźwiadka z moim misiem. Tydzień dzieci miał 7. A ja już przestałam stronić od cebuli. Nie do wiary, a ja jestem pan Hilary? Ja byłam pomponem. A ja tu w wilczej skórze stoję. To było pierwsze spotkanie z Szeherizadą. A tu jesteśmy muminkami. Pan pomidor wlazł na tyczkę i przedrzeźnia ogrodniczkę. Jak pan może, panie pomidorze? Pani idzie, czytamy? Kto dzisiaj czyta? Zapraszamy